Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil ghurril muhajjalin, imamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad, Allahumma shalli alaihi, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi, nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftah babil yasar wa ala alihil athar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'du, sadhâjâ para tan-tarètan hadirin onjhângan sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè kong-langkong, para al-masyayikh al-kiram, al-fudhala, sadhâjâ para kiyaè sè sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi, hormatè, molja'aghi, sè bhâdhân kaulâ ta' mampu menyebut asmaèpon persèttongnga, ta' ngorangè hormat ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' ka sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, molja'aghi. Ta' loppa keluarga besar tarètan tuan rumah, Bapak Pak Sri sakeluarga sè sa'at mangkèn ngèccengngaghina pangangghep, najemmaghina terima kasih sakalangkong kaso'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât memperingati kelahiran junjungan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyekkennana ampongan è dhunnya kantos ka akhèrat. Moghâ-moghâ niyatan mapan sajjhâ bhâghussâ tarètan tuan rumah, jhughân kita sadhâjâ sè ikut hadir salaèn èdhumpa'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ terrossaghi ngalocor dâ' ka na' poto-na' poto ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para tarètan hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dâri segi ponapa kita sadhâjâ panèka mempunyai keharusan mensyukuri menjadi bagian umat dari Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan, andai sobung Kanjeng Nabi ta' akan bâdâ keterutusan, andaikan tidak ada keterutusan sè èkoca' risalah, niscaya sakaso-kasona makhluk Allah, saberrâ'-berrâ'ân makhluk Allah è dhunnya panèka manusia, kaulâ bân panjhennengngan. Mèlana kita èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'lè kaso kita panèka abuwâ neng è masa depan, neng è akhèrat. Ma'lè kaso kita bernilai. Ma'lè berrâ'ân kita berharga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èutus, èlahèrraghi kaangghuy èutus, èutus kaangghuy nyambhungngaghi kaulâ bhâreng panjhennengngan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâman jahiliyah panèka èkoca' masyarakat budhu, bânnè kèng polana ta' pènter, pènter. Sè èkoca' budhu nèka napa? Sapènter-pènterra mereka mengelola kaodi'ân, pagghun ada ketidaksempurnaan di dalamnya. Anapa ma' èkoca' masyarakat budhu jhâman jahiliyah? Li'annahum juhala anillah. Karena mereka masih tidak mengenal Allah, masih budhu tentang Allah. Pun pènterra para tarètan, luar biasa, sejarah mengatakan perekonomian mereka maju, peradaban mereka terbangun, tradisi mereka luar biasa, panganggep mereka ka bhâlâ, wah, luar biasa. Ka tatangghâ, ka tamoy, luar biasa. Akhlakul karimah mereka sudah mempunyai. Akhlakul karimah sudah terbangun dalam kehidupan kemasyarakatan mereka. Èsakè' orèng bettah, bâdâ pon. Bâdâ tamoy, napa èberri' dhâ'ârân, ètemmoni dengan bahasa yang halus, kalabân, bâdâ pon. Panganggep kabâlâ, bâdâ pon. Buktèna, Abu Lahab panèka è tempona ponakan sè anyama Muhammad, Kanjeng Nabi panèka lahir. Dâri pèrakan ghi' ponakan. Nèka para tarètan memerdekakan budak yang memberi kabar kepada dirinya bahwa ponakan ajunan ampon lahir. Memerdekakan budak nèka tarètan bânnè bhârâng modâ. Mon embi' arghâna jutaan, mon sapè arghâna bellâsân, mon onta nèka arghâna polowan. Orèng bâdâ è Mekkah tao arghâna onta. Mon orèng arghâna miliaran. Mellè budak nèka larang. Mangkana kan sangsina orèng sè apolong neng sèyang bulân Ramadan, itqu raqabah, memerdekakan budak karena larang. Anapa? Malè ta' èlakonè. Mon, napa ghi, èkalkulasi dengan uang rupiah di zaman sekarang nèka, budak nèka arghâna sa M. Sa M, 2 M, 3 M, paling muda mungkin 500 juta nga' nèka ghi. Karena bisa èangghuy dâlem sarombâna, padâna bhârâng ghânèka mah. Èngghi mon binè' bisa èangghuy bâsa andi'. Coba bayangkan. Luar biasana panganggep orèng è jhâman jahiliyah. Èberri'i ponakan, artèna karejhekkèyan andi' ponakan. Nèka memerdekakan budak dalam artian napa? Membebaskan uang yang nilainya sekitar 500 juta. Kan padâna ghânèka. Budak dimerdekakan cuma-cuma nèka padâna budak nèka mon nebbhus ka majikanna, mon terro bebasa, kodhu nebbhus 500 juta, kodhu nebbhus sa M ompama. Lah nèka enten, la ta' osa bus-tebbhus bân bebas. Artèna ghân andi' ponakan, ta' èman ka pèssè 500 juta bân samiliar. È kamma è kanto bâdâ orèng karejhekkèyan ponakan pas makalowar pèssè mara ghânèka. Ma' kodhu ponakan jhârèng andi'. Palèng ghun bâ'-abâ' dâri tatangghâ. Lahir ghun sabunan, sabun, beddhâ', mènnya', ghulâ. Kecil nilainya. Jauh masyarakat jahiliyah. Ghânèka luar biasa. Belum ana'na nèka kèya. Lah, mon pajhât panganggep ampon bâdâ, Kèyaè. Ma' pas èkoca' jhâman jahiliyah èngghi, karena mereka ghi' ta' kennal ka Allah. Segala kebaikan yang dilakukan oleh masyarakat jahiliyah dahulu kala, nèka dibangun atas landasan napa, menjaga nama baik leluhurnya atau membangun nama baik dirinya. Dhâddhi kèng terro èkoca'a lambâ', terro èkoca'a keluarga rèya bhâghus, keluarga rèya mapan. Ghân ghânèka. Tadâ' istilah lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala, tadâ' istilah liridhaillah, kaangghuy nyoprè ridhâna Allah. Tadâ', jhârèng ghi' ta' kennal ka Allah. Dhâddhi fungsina sangat-sangat kecil. Manossa nèka pas sangat-sangat kecil, rèken sadhâjâ kabhâghusân ghun marajâ abâ'na. Dhilâ abâ'na rajâ, padâ remma jhârèng matè kèya. Dhâddhi jhâman jahiliyah nèka kalau diibaratkan rumah, rumah mewah. È dâlemma bâdâ kulkassa, è dâlemma bâdâ AC-na, è dâlemma bâdâ kipas anginna, è dâlemma bâdâ magic jar-ra, è dâlemma bâdâ fasilitas, segala fasilitas-fasilitas hidup. Kèng ghun ècoppa ta' èpasang, tarètan. Adâ' listrik. Dhâddhi tadâ' fungsina. Kanjeng Nabi Muhammad dâteng, ècop bân Kanjeng Nabi. Ècop oleh sambungan listrik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya ènter kipas. Wuh, arèya bisa madâteng angin ternyata ya. AC. Cellep. Oh, arèya ternyata sadhâjâ kaghuna'anna manossa nèka ngontap dhilâ pon èsambhungngaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ternyata engko' manossa nga' rèya ghunana rèya. Engko' ma' ta' tao lambâ'. Oh, lambâ' dârina tako' tercoreng nama baiknya, sampè' ana' binè' nèka èbhendhem dhi'-odhi', tarètan. Karena tako' mamalo. Ghi' pajhât ta' kennal ka Allah. Dhâddhi segala kebaikan dibangun kaangghuy marajâ abâ'na, marajâ keluargana, marajâ nama baikka. Lah, orèng mon mara nikah, odi' neng dhunnya kaso, tarètan. Karena dhilâ di kuburan tidak mendapatkan apa-apa. Jâgâ di kuburan tidak mendapatkan apa-apa. Makana, kaulâ toman èdhâbuwi bân Hadratul Walid, Abah Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Sufyan Betul Arifin. "Jong, bâ'na alako apa?" Dhâbuna apa? "Abdhina tanè." "Ollè bârâmpa sapanènan?" "Èngghi mon Rejhekkè è attassa 10. Mon ta' rejhekkè è bâbâna 10. Èngghi kadhâng ta' ollè kana. Tidak capo' Mister Tekos tadâ' sakalè. Bhâreng manajer cèlèng ka'dinto. Èngghi mon tempa' apes, èngghi ma' duh-duh hadès ya, dia. Tengah handa-handa nahanas. Pasengseng. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâ'na selama 4 taon jârèya, selama 4 bulân jârèya atanè terro ollè apa? Èngghi terro ollè pèssè, ollè ponapa polè? Pas Kè Sufyan nèka adhâbu, "Bâ'na mon odi' nè-bângon cara mara jârèya, Cong, rogi bâ'na odi', gendheng bâ'na, budhu bâ'na. Bâ'na tong-bitonganna teppa' ka tong-bitongan salbut." Kadhi ponapa sè teppa'? Mara engko' atanya'a ka bâ'na. Bâ'na selama 4 bulân rè, Cong, lowang kaomoran 4 bulân rèya larang. Lowang kasehatan rèya 4 bulân larang. Lowang kangodâ'ân rèya 4 bulân larang, Cong. Pas ghun sè èkejar bâ'na 11 juta, 12 juta, 15 juta. Bâ' bisa hasèl bâ'na 15 juta. Sè taghâr bâ'na mengorbankan omorra, kasehatanna, kekuatanna, bâktona. Mellè, mengembalikan kembali umur selama 4 bulan itu. Èngghi bhunten. Lebbi berharga dimma pèssè bân sè lowang bâ'na? Sè èkaollè bâ'na jârèya 15 juta, bhâreng sè lowang, berhargaan dimma? Berhargaan sè lowang. Rèken bâ'na rèken ajhuwâl bhâreng sè berharga, bernilai, ghun kalabân harga 15 juta. Buh, ma' gendheng ongko. Gendheng, bâ'na. Ajârèya carana rèng jahiliyah mara jârèya. Abâ' rè èberri' Kanjeng Nabi nikmat, Cong. Abâ' rè èberri' Kanjeng Nabi paparèng, Cong. Kanjeng Nabi sè nyambhungngaghi abâ' ka Allah, Kanjeng Nabi sè matao ka abâ', jhâ' abâ' rè andi' fungsi tertentu dâri Allah odi' neng è dhunnya. Èpatoro'è bhumè bân Allah. Orèng sè èpatoro'è tana padâna bâ'na pas ta' èkalola dengan baik, padâ bân èpatoro'è ana' ta' dididik dengan baik. Pertanggungjawabanna rajâ. Mon èkalola dengan baik, ghân adintek dâri romana bâ'na menghapus dosana bâ'na. Ghân adintek dâri romana ghânjhârân. Ghân adintek dâri romana kedekatan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghân adintek dâri romana istana sè èsiapaghi bân Allah, sè èbângonnaghi lèbât dinteghân-dinteghân jârèya, èsiapaghi kaangghuy romana bâ'na kella' è sowarghâ. Sebelum bâ'na tao jhâ' rogi ollèya pèssè, sebelum bâ'na tao jhâ' hasèlla ollèya pèssè, bâ'na la hasèl kadâ'. Karna bâ'na mangkat ka sabâ niyat arabâdâ tètèpanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huh, ma' kobâsa. Lha, jârèya Kanjeng Nabi sè ngibâ. Dhâddhi bâ'na dâpa' ka kobhurân soghi, ya ollèna dinteghâ bâ'na ka sabâ, karna nyokopè kalowarga, karna bâ'na ajâgâ tètèpanna Allah. Ya bâ'na ollèna ajâgâ toko, maghâmpang tatangghâ, malè ta' jhâu mellè ka pato'an. Sehingga mon ghun mellè ka tokona bâ'na ghâmpang, maghâmpang ka tatangghâ bâ'na rè dhâddhi roma neng è dinna' rèya. Padâ kabbhi. Allah. Èsambhungngaghi abâ' ka Allah, ngakanna nyambhung ka Allah, tèdungnga nyambhung ka Allah, kasabâna nyambhung ka Allah, katokona nyambhung ka Allah, akancana nyambhung ka Allah, kalowargana nyambhung ka Allah, sehingga sadhâjâna bernilai dan berharga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka sè ngibâ Kanjeng Nabi, mon tadâ' Kanjeng Nabi ta' kèra bâdâ mara ghânèka. Rogi kaulâ bân sampèyan mon tadâ' Kanjeng Nabi. Lha, dhila bâdâ nga' ghânèka kita èbelli. Omorra kaulâ bân panjhennengngan èbelli bân Allah kalabân sowarghâ. Kasèhatanna kaulâ bân panjhennengngan èbelli bân Allah kalabân ridha Allah, ridhana Allah. Serbegghâ kaulâ bân panjhennengngan èbelli bân Allah kalabân panghapusan dosa. Sossana kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è dhunnya, ajhâlânnaghi dâlem sakalè karidhâi Allah. Èbâles bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kenikmatan yang luar biasa kelak neng akhèrat. Ta' rogi bâ'na malowang omor, malowang kasèhatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, masyarakat jahiliyah nèka para tarètan ta' tao ka ghânèka kèya. Taona adhâghâng, mabânnya' pèssè, marajâ bangunan, marajâ nyama abâ'. Mangkana, ghun orang-orang tertentu sè èjâgâ atèna bân Allah sambhunganna, sè èpasalamet bân Allah. Mangkana Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Lahab karo, bânnè kèng ta' partajâ Kanjeng Nabi, enten partajâ, mon ghi' kènè' ta' toman lècè Kanjeng Nabi. Ghi' kèng polana kala saèng, bâ' arèya ponakan ma' pajuwân dâri engko'. Akhirnya kamoso, penyakit atè. Ta' toman bâdâ carèta terkait dalam Al-Qur'an bahwa Sayyidina, napa, bahwa Abu Lahab nèka tidak mempercayai, ingkar kepada Kanjeng Nabi, tadâ'. Kèng ghun taselpet è dâlem atèna arassa gengsi maso'a noro'a tang ponakan, karna ponakan panèka èpèlè sebagai utusan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kita mangkèn panèka nyokkorè, madhengngaghi, terima kasih Allah. Mon tadâ' Kanjeng Nabi, dhâddhi ponapa abdhina ka'dinto? Ju'-toju' tadâ' ghânjhârân. Tèdungnga tadâ' ghânjhârân, ghun ollè kaso abdhina odi'na è dhunnya. Ollè matadâ' kangodâ'ân, ollè matadâ', tidak ada nilai tersendiri bagi. Mangkana è capo' Islam panèka, sadhâjâ kalakowan kaulâ bân panjhennengngan bâdâ nilainya. Karena mangkat dari keimanan, mangkat dari keislaman, ngambek kaulâ bân panjhennengngan è akhèrat. Mangkana dhâbuna ghuru kaulâ, "Cong, bâ'na mon molèya dhâggi' ka akhèrat, yâ. Mon bisa, Cong, jhâ' dinai dhunnyana bâ'na è dhunnya. Ghibâ kabbhi, na', dhi'-andhi'na bâ'na è dhunnya, ghibâ kabbhi ka akhèrat." Ghi' bânnè cara enga' rèng Sulawesi rowa matè sepeda motorè maso' ka kobhurân, TV-na maso' kobhurân. Bânnè mara rowa, bânnè. Kadhi ponapa kèya carana sè terro èghibâ'â kabbhi? Jhâ' sampè' bâ'na ngangghuy nè'matta Allah, bânnè karna Allah, jhâ' sampè', na'. Jadi ya ta' noro' bâ'na, jhâ' ta' noro'. Bân andi' motor pas ta' èangghuy nyarè ridhâna Allah, bân andi' sepeda ta' èangghuy nyarè ridhâna Allah, bân andi' sabâ ta' èangghuy nyarè ridhâna Allah, bân andi' kekayaan ta' èangghuy nyarè ridhâna Allah, bân andi' jabatan ta' èangghuy nyarè ridhâna Allah. Ya ghun sekedar dhâddhi kenangan, dhâddhi kisah neng è dhunnya, neng è akhèrat tadâ' buwâna. Tapè mon bâ'na ngangghuy jabatan dhunnya kabbhi èangghuy nyarè ridhâna Allah, segala fasilitas yang Allah berikan ka bâ'na sebagai kekayaan bâ'na è dhunnya, èangghuy nyarè ridhâna Allah, tanoro' neng akhèrat. Jadi, bâ'na ghântèna bâdâ motor dâri Allah, ghântèna sepeda motor dâri Allah, bâ'na ghântèna tana bâ'na dâri Allah, ghântèna bânnya'. Sè dâpa' dessa' bâ'na soghi polè, na'. Bahkan lebbiyan dâri dhunnya kasoghiyânna bâ'na. Jadi, ya, cara bâ'na ngibâ dhunnya ka akhèrat. Makana dhâbuna ulama, "Ma kana lillahi ittasal wa ma kana li ghairillahi infasal." Apapun yang kita gunakan untuk mencari ridho Allah, ittasal, nyambung ka akhèrat, nyambung. Taghibâ ka akhèrat. Mon sè bânnè karna Allah, infasal, pegghâ', ghân bâdâ è kobhurân ta' noro'. Allahumma shalli ala Muhammad. Abângon roma arghâ sa-M, matè, pajhât ta' noro' romana, kèng salama bâdâ è roma ghânèka, èangghuy nyarè ridhâna Allah. Lebbiyan dâri roma ghânèka rajâna neng è sowarghâ pon siap adhânte' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana rèng konana sadar ta' endâ'. Kè Sufyan nèka makalowara pèssè 1000, mon tadâ' tongko'anna, tadâ' tongko'anna dhâddhiyâ ghânjhârân, ta' endâ' aberri'. Mon bâdâ tongko'anna dhâddhi ghânjhârân, tekka' samilyar pakalowar bân beliau. Mangkana lambâ' nèka kaulâ toman ngajhi lèbât tèngkana beliau. Bâdâ bhâlâ dâri Madhurâ, operasi ya ta' andi' obâng. Abdhina mantowan ngènjhâma obâng ka ajunan, operasi ya ta' andi' pèssè. Bârâmpa? 3 juta. Siapaghina bân bulâ 3 juta, kèng jhâ' dhuli kala' nonto'. Ponapa pas abdhina sè kabâjârâ? Èdu'aaghina bân bulâ. Pola èparèngè mandhi bân Pangèran, kan ta' osa ngènjhâm dhika. Tadâ' berrâ' dhika. Mon ta' mandhi 2 bulân, angghuy pon pèssè nèko. Èngghi ampon. Èdu'aè bherri' aèng nèko ènom. Bhâlâ ghânèka ghi' ta' aberri' kabhâr, bârâs napa ta' bârâs. Bâdâ Habib anu bâkto ghânèka. Sèra pon sè hèlap karo Al-Kahf. Habib, Allahumma sholli ala Muhammad. Habib Ja'far Al-Kahf. Coba dâteng Wali Songo bun lanjhâng karo. Nyabis ka Kè Sufyan. "Bâh, pèssè sè 3 juta sè èsiapaghi kaangghuy bhâlâ, ècabisaghi ka Habib Ja'far." Kaulâ tengngan atanya, "Bâh, ka'dinto bânnè èsiapaghi sè èenjhâmaghina otangan ka bhâlâ?" "Pu, rajâ'ân sè rèya ollè, Nyong." Arajâ'ân sè rèya. Sè bhâlâ rè ghânjhârânna sabâ' arè arajâ'ân sè rèya, arè rèng-orèng Pangèran. Èbâghi Habib Ja'far. Bâh, subhanallah, ollè saarè bhâlâ ghânèka dâteng. Dâremma tolos ngènjhâma ka bulâ. Bârâs ampon mantowan. Alhamdulillah. Dâ' ta' tao ka burughânna Kanjeng Nabi, ta' tao ka nilaina akhèrat, ta' tao ka ghânjhârân, ta' kèra terjadi mara kènè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana sajjhegghâ para sahabat sè maso' Islam, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sadhâjâ sahabat sè nyambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad, sajjhegghâ pon ècolokaghi atèna ka Allah, ngartè pon ajhâlânnaghi odi', wè kabbhiyâghi, dhuli kèrèm ka akhèrat. Abu Bakar pèssè, kasèhatan, bahkan nyabâ èbâghi Kanjeng Nabi, kèrèmmaghina ka akhèrat kadhâ'. Sampè' bâdâ sahabat sè ngoca', "Andaikan ko' andi' 100 nyabâ, maka èbâghi ka Kanjeng Nabi kabbhi tang nyabâ." Kèng sèttong rèbu ma' cè' sakonè'na la ko' èberri' nyabâ bân Allah. Ma' cè' sakonè'na. Dâri pon peddhâng, oh, meddhina nga' rèya hakèkatta. Maddhin bâdâ kaodi'ân sè lebbi abit polè, sè lebbi samporna polè. Mangkana can Kè Muhammad, ontong ko' bân bâ'na, Cong, ta' èpatao bidadari, ontong. Masa ka'dinto, wo, mon èpatao bidadari, adâ' lako laèn bâ'na odi'. Alako ponapa? Bhender, dâ' iyâ. Enga' ka mon bidadari. Dhâddhi ghun alako mara jârèya. Ta' nemmo lambâna neng dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, mangkana kita sokkor, sekecil apapun kelakuan kaulâ bân panjhennengngan karena kita dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi bân nongko' kabhurughân Kanjeng Nabi, andi' nilai è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka, mon paddhâng ka ghânèka, paddhâng jhâ' Kanjeng Nabi nèka nikmat udma, nikmat kubra, nikmat agung, nikmat besar. Mangkana kita nampa'aghi kabhunga'anna setiap dâteng bulân kalahiranna kalabân cara sapanèka nèka. Nèka ten-latènna ru-ghuru para tarètan nèka. Èstona ta' parlo ka mara ghânèka, Kanjeng Nabi nèka ta' bisa èarghâi bân nèka kabbhi nèka. Kèng ghun ten-latènna ru-ghuru lambâ' Kè As'ad nèka ca'èpon. Mon amolod, èonjhâng kabbhi. Drum band èonjhâng, gambus èonjhâng, hadrah èonjhâng. Sampè' ka jhârân kènca' èonjhâng. Jhung-lajhungan èonjhâng kabbhi. Kèng kaulâ ghun ta' ngèdhing, ngara bâdâ kèya kèng kaulâ ta' ngèdhing. Tekka andhu'ân ngara ènjhâng kèya. Bâdâ kèyaè sè atanya ka Kè As'ad. Ma' cè' ghenna'na molod ajunan ka'dinto kèyaè. Arowa ghi' ta' tao ka Nabbhina, ghi' ta' kennal ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi ta' tao nyabâ' pangalebur pacintaanna. Ta' tao jâ. Tèmbhâng samatèna. Iyâ ghun sanga' jârèya bur-leburanna ghân lajângan, bur-leburanna ghân jhârân kèdhâ. Èman omor odi'na jârèya. Dina ma' èajhâk amolod, pèndhâ nyambhung kana ka molotan jhârânna jârèya. Bân lajânganna pola tanoro' orèng adâggi' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi nèka ten-latènna ru-ghuru lambâ' èghântong mara ghânèka. Mungkin ghi' bur-lebur ghânèka, mungkin tanoro' dhâggi' ka sè èkamolod. Mangkana ta' napa, nyamana pancèngan ghi'. Kamma bâdâ rèng mancèng jhuko', napa, jhuko' cakalan, ngangghuy cakalan kan enten. Ghi' ngangghuy nè'-kènè' mara ghânèka. Mangkana kan pancènganna nè'-kènè' ghânèka. Kamma mèyan toman nangalè, napa, ghântongan pèssè molotan pas atosan èbu kan tadâ' kan? Tadâ'. 2 èbuwân. 5 èbuwân. Ghi' nyamana pancèng. Èpancèng pèyan ma' lè nyambhung ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi, dina tekka' 5 èbu jhârèng-jhârèng kamolod, larangan bân 500 juta jârèya sè ta' èkamolod. Pas paddhâng Kanjeng Nabina, ta' paddhâng ka 5 èbuna. Coba bâdâ sè mèra. Huh, adâ' Kanjeng Nabina ta' salpèt. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka mangkana ontong. Ghuru-ghuru. Mon è pondhuk è Kè Kholil, è Kè As'ad, pas bâdâ atosan ènggi ta' mengnga' jhârèng karo pajhât ta' ganggu ka orèng-orèng. Kelas kakap. Kelas kakap. Sabâ' è kanto. Ènggi ta' patè kakap. Allah. Mangkana tarètan orèng sè pon kennal ka Kanjeng Nabi, orèng sè pon dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' nyaman odi' mon ta' enga' ka Allah. Samennit ta' nyaman, kan? Mangkana dhâbuna Abah, mantowan ro, Cong, mantowan As'ad ro dâpa' ka pangkat, mon loppa ka Pangèran sadhetik, pas kapèr neng è pangkat ta' kè mantowan, pas kapèr. Mon ko' bân bâ'na enga' sabulân ka Pangèran ontong, bân ghi' Islam jhân ta' kapèr. Karena ghi' mabâ pangkat ta'. Karena mon intel karo membuka rahasia negara, mati di tempat, Pak. Ètemmo jhâ' nèka mokka', langsung mati di tempat. Bâdâ sniperra. Sè ajâgâ ghânèka gerak-gerikna intel ghânèka. Mon èbânnè, mati di tempat. Sè tèngghi mara ghânèka. Mon sè bâ-mabâ nyarè pèssè, anilang-nilang, tadâ' napa. Sè bâ-mabâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Subhanallah. Mangkana kita nyo'on, neng akhir dhibi', "Allahumma la taj'alna minal ghafilina anka wa la anhu qadra sinah." Ya Allah, jangan jadikan abdhina, jhâ' dhâddhiyâghi abdhina golongan orèng sè loppa ka ajunan bân loppa ka Kanjeng Nabi sakejjhâp mata bhâi. Ampon. Karena kobâsa orèng sè salalu enga' ka Allah nèka kobâsa. Orèng sè salalu enga' Kanjeng Nabi kobâsa. Ta' mungkin alako kalakowan sè masongkan pangghâlân Kanjeng Nabi. Ta' mungkin terjadi. Abâ' nèka taghâgghâr ka bhârâng sè lopot. Polana napa? Di saat itu kita tidak mengimani bahwa Allah menyaksikan kita, bahwa Allah melihat kita, bahwa Allah ngolatè kita, bahwa Allah ada di sisi kita. Kan mara ghânèka. Teppa' ta' enga' kita ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon enga' ta' kèra dhâddhi kèya. Todus kèya, mon enga' bâ', jhâ' engko' rè sè èangghuy la sala, fasilitas ghâbâyân Allah kabbhi masa aduh. Ngghi ta' kèra dhâddhi alako maksiat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon orèng-orèng sè salalu enga' ka Allah, tekka' pon paddhâng è adâ'na bâdâ orèng binè' raddhin, salaghi raddhin, raddhin. Raddhin nèka toronanna karaja'an, pas ngajhâk apolong bân abâ'na, pagghun ta' kèra endâ'. Mon orèng enga' orèng. Contona lambâ' nèka bâdâ kèyaè nyamana Abdullah. Abdullah. Èjuluki Abdullah Misik. Anapa ma' èjuluki Abdullah Misik? Karena kèyaè nèka salaèn morok, è langghâr ajhuwâl kaèn. Ghântheng kèyaè panèka. Wah, ghântheng sara. Ajhuwâl kaèn, pas teppa' ka rèng binè' raddhin, terro ka kèyaè panèka. Bu, arè ma' bâdâ dhâghâng kaèn ghântheng, ya. Nah, dâ' remma rè sakèrana èkaollè engko'. Èrayu. Bâdâ kaèn binè'na, Pak? Bâdâ. Ghi' nyamana pedagang kan kodhu lembu', tarètan. Ollè kaulâ, anu, nyoba. Èngghi torè. Ta' nyaman mon è lowar bâs-abâs orèng, Pak. Torè ka dâlem kamar. Arapa arè. Curiga pon kèyaè ghânèka. Arèya palang, ya. Èngghi torè ka kamar, toro'aghi. Èngghi nyamana pon, napa, penjual, kan. Harus murah senyum kepada konsumen, kan, kan. Pak, kaulâ ollè mokka' kalambhi, karena mon pas ètes angghuy kalambhi, ta' ètemmo cora'na. Mon pas langsung ka kolè', ètemmo cora'na. Astagfirullah. Arèya naraka, rè. Akhirnya, èngghi terserah sampèyan pon, Bu. Terserah sampèyan pon, Nèng. Ghi kaulâ mokka' kalambhi lu, ghi. Pon dhilâ bukka' kalambhina, temmo merayu dengan rayuan yang sangat lembut, dengan cara-carana, kaidahunna adzim pokokna. Akhirnya, sè lakè' karena pon di Allah, paddhâng ka Pangèran, tak terpengaruh sama sekali dengan hal itu. Kèng ghun ngoca', "Padâ sampèyan siap untuk aku, engko' masiapa abâ' untuk kamu." "Oh iyâ, iyâ, la, dâ' mantar ka jeddhing lu mandiya. Kaso pello'an. Malè samporna bâ'na." "Iyâ, iyâ, iyâ, torè." Oh, dâpa' ka jeddhing, ngala' saporana, saporana. Ngala' kotoranna orèng, karo kaè korapaghi sabâdhân. Mara satèya. Kalowar dâri jeddhing, mara mon apolonga. Wah, ngamuk sè binè'. "Kurang ajar. Ma' dhâddhi Allah buru anu, anu. Yusir." Alhamdulillah, aman. Nèka orèng tako' ka Allah, coba tebak ka orèng sè ta' patè sepes-tepes. Mon iman, apa mon, apa, imin. Imin sè ta' kowat, jan. La ilaha illallah. Marè dâpa' ka romana, Kè Abdullah nèka langsung mandi, èsoccè'è kabbhi sabâdhân, jârèya untuk menyelamatkan dirinya dari neraka. Dari sejak itu ta' keluar pellona Kiai Abdullah nèka kecuali abâu misik. Èhormat bân Allah. Èhormat bân Allah. Sepanjang hidup, mon bâdâ bâu misik, berarti bâdâ Kè Abdullah dhâghâng-dhâghâng kaèn ro lèbât. Èhormat bân Allah. Nah, nèka ta' mon terjadi kecuali orèng sè selalu enga' ka Allah. Ghi mon enga' bâ'-abâ'ân, kadhâng enga', kadhâng loppa, kadhâng enga'. Mas, kadhâng enga', kadhâng loppa. Bânnya'an loppana, maksudnya. Lanjhângan loppana. Tapè moghâ-moghâ kita ghi' èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka sanajjhân sakadhâr. Semoga simpel, moghâ-moghâ ponapa sè padâ pa' manfaat tor barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.